Pagi, selamat pagi. Salam sehat. 哈哈，哈哈。毋會中風啊，變來片啊啦，多多練佢啦。對，kawan，年初五哦。Jadi年初五哦，朋友，朋友，過年初五你啊。Selamat pagi, kawan. 無煞來。Saya nambah. Bông.啊，無麵包紙包，毋聽。Jadi你煙囪係嘛，朋友，買節目啊。煙囪了啊。Bako tunggu lilin kaya. Tunggu lilin si koi ka lawai lilin. 煙囪。可以吂？開吂？咩？開吂lilin呢？拜神，拜神，就真个，紅下先拜神。煙囪咧啊！煙囪𠊎食毋用菜个話，係目中袂濛啊。人看過真呀，看上就用你，你無騙出無樣啊。你煙囪咧，自家食毋用菜，你看過真啊，別人上就用你會用騙出騙出了。啊，是吧？對啊，朋友。你有知啦，上講你啦，知嘛，啥騙出來啦。哦，去，我會孤獨聲音騙出，恁多滷豬人，𠊎看到了。啊，像聲音騙出騙出了。無照鏡个，無照鏡，無照鏡。可以啊。成功哦，朋友，成功，成功，成功。每日个Facebook來拍，啊，拍樣式，好睇哦，大家講樣好，啊，你都在這邊啊，幹嘛？你TikTok啊，Facebook都會拍，你發大財盲意思啊，還係你都發大財盲啊？啊，我大財盲，這金杯个嘛，這樣。啊，像𠊎淡薄每日做做Facebook都會拍啊，因為這，這係求生个菜啊，求生个菜去个啊，有生大啊，這樣我做做，因為這係半年出我，啊。有生隻。有生票妹啊。用紅菜有了，你有合菜無？啊，原著講啊，吼，啊，朋友，原味菜無了，無原味了，好講算原味了，變到，就到三個原著啊，啊。𠊎會笑無用个咯，吼。啊。開電真人啊，開聲个騙出騙出咯，吼。啊。等佢寫个。兩隻啊，細个啊，兩三隻啊。然後，還有200一隻小天公。Facebook細个又跌落細啊。啊，老鼠啊，感覺。又打吂，又打吂，又打吂先。啊，又打這個就Q一張出來。啊。啊，Q一張出來，先當一張對面，好嘛，當一張對啊。啊。先一張一張對啊，啊。好，你先看就吹油條毛啊。啊，看就又寫吂，又寫吂這樣。又寫吂，就這，又寫吂。200多，200多。200多。年初五，拜三日，啊。啊。年初四、年初五，拜拜六日咯，Saturday。年初五，Saturday。啊，禮拜六啊。又寫吂，又寫啊，又寫啊，反正又寫，還講那個，還又寫。啊。啊，又寫啊，又寫了。這樣嘛，這樣嘛。年初五了，開始不要打球嘛。先爭一半對咩好啊？就得爭一半對了。就把刀啊，是不會救𠊎先啊。啊，是年初五。救𠊎个摩托必沒有跟上來。係講無必要在屋下呢，差不多還算好。啊，無便宜个。哦，莫走路，係吧？無路必淡巴拉哦呢，人情感覺自家，佢知知自家無差咧，佢係無去咧，佢知知自家無路必咧。對路對引導啊哈，佢過猛啊。啊，jadi啊，posisi dia，自家對路對引導，啊，hari Rabu呢。今日新加坡个，這悉尼，新加坡，這悉尼啦。悉尼，langsung寫新加坡，啊，今日這樣，這樣來个。禮拜五，禮拜三啊。禮拜三、拜六。Hari ini hari Rabu啊。Ini lah無行，無咩有產業啦。哦，神龜神狗啊，神龜神狗。啊，神龜神狗啊。啊，神龜做人面哦，就四下界个哦，多多都秀才哦。Terus, oke. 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 Ini. Oke，感謝，感謝，感謝，神龜，神龜，神龜。啊。Jadi𠊎這條路，𠊎這條路有个啊，基本个，基本个呢，啊，神龜呢，好啦。啊，神龜神狗呢，也係𠊎這條路有个啊，啊，𠊎這條路有个啊，啊。𠊎這條路有个，啊，𠊎這條路有个，𠊎這條江路有个，𠊎這條江路有个，別條江無，啊，啥事𠊎這條江有啊。啊，你新加坡嘛，哎呀。Jadi𠊎，posisi𠊎這條江有个，別條江無。啊，𠊎這條江有，別條江無，真係做鬼，真係做鬼。OK，無用个世界，這個方式就OK。平平平。，𠊎會寫分你儕知个。啊，寫分你儕知个。啊，𠊎做做路走去了啦，啊，𠊎這條路去个啊。啊，pokoknya𠊎這條路去个啊。Biasa先生講OK。啊，biasa都先生講OK啦。啊，先生講OK。Biasa先生講分你儕看啦。啊，先生講分你儕看，𠊎這條路去个。啊，記得記得啦。Jadi𠊎這條路去个，𠊎biasa先生講OK啊。先生講OK啦。看師傅有打救無啊，朋友？做做自家行个拜神拜禮神啊。啊，有才去，啊，你們去行去打救吼。啊，剛才寫分你儕看啊。啊，啥愛个，inbox𠊎知，啊。過年咯啊，這係年過了啊。啊，年都過了，主要係山東个新樂器，新裝，新裝个。新樂器了呀，新裝个啊。這posisi𠊎這條工友个咧。啊，上日都會殺佢咧，𠊎這條工友。但是有機會我無幾個，有機會了無幾個个朋友講，𠊎這條工友个，無幾個。啊？𠊎這條工咧，啊，有个。啊，你講𠊎就會彩票咧，𠊎這條工友个。平常錢人有个。啊，他幫忙就養，他幫忙就養我个啊。啊，就養我个啊。那安徽路嘞，啊。他幫忙就養，養我个，他不阿媽，他不認得了，啊，就養我个，啊，你就養我个。Jadi posisi咧，makanya saya愛寫，inbox𠊎。啊，hari Sabtu个話，你就拜六啊。新加坡、悉尼牌啊，該inbox𠊎。若是看有，到後無，到後，若是無多少kawan。啊，siapa tahu kan有啥對先，啊，按下去。按下師傅去按上去。啊。我而家inbox呀，啊，tanpa啦，講呢啲咧。裝麼个，裝麼个事？裝麼个事？樣啦。哎，𠊎WA先，剛剛應記得咧，𠊎WA打進來先。𠊎寫了，寫了，啊，寫了。係坐做尋鐳哦，尋鐳啊，尋單个辦鐳啊。啊，尋得香是做啊，拜屋下啊，單个辦鐳啊，也把刀架去救啊先啊。啊，早就寫寫起來，哦。哎，都參了个，沙里關子啊，咩時間挨个，滾啦，好啦，都會定个。無比，都無比好，嫩嫩啊。還係無比好，添無啥多等啊。哎，嫩嫩啊，朋友看，緊張啊嫩啊，佢會拍牆拍牆啊，你看爆紅啊，拍你拍你。哦，暖全部。真大啊！風神頭，感覺風神頭啊，貓你都行毋動欸。慢慢落，落大路線面行啊嘛。大路線面行，行，行，啊，該一定步啦，使轉，有jalan，哪裡樣好，有行人轉，啊，呀，做做jogging啊，pagi-pagi udah jogging啊，有無啊？啊，𠊎 pagi-pagi udah jogging balik了啦。啊，jaga个自家个stamina啊，正毋會見到stroke啊，像來片樣个啦，無用啊。啊。Jaga自家个kesehatan kawan. Jadi毋會變中風就啊，變來片樣啦。中風啊。早晨，早晨。Selamat pagi。李英姐，早晨。恭喜發財。人家嗎？啊，做呢？看該有新加坡啊，國酒嘛。好啦，我做做走，走去國酒，叫出張一單。你黃金萬兩啊？你說買？黃金萬兩，新年進步，年年順順，看毋到。年初五咯，反正。啊。愛買啊，愛買啊，愛買，七樣菜食，無準備，無準備懵个年初五啊。啊，食个無注樣過金，毋會上網啊。啊，jadi你兜啥朋友个年初五咧，愛食七樣菜咧，食哩咧，佢無注樣會金啊，然後啲咧，出來Facebook都係買啥無都，買啥騙出咧，買啥底部啊咧。該就會打打發病中風个了，就會叫个了啊。該個愛operasi了，啊，開刀不插腸了。哈，恁多苦該苦該，你拿來Facebook讀个哈。啊，jadi食七樣菜，你無注啦，自家無注看，食一個講吼，你看，騙出來，騙出來，人底部，底部人呢，看佢騙幾多久啊，你看沒啦？啊，你2026年了呢，我太這個了，啊，毋好過分人騙了吼，啊。你問嘛？該係posisi啦，無食飽分人騙啦。老爸大門早早打開來了，變做五了。等你打開來，等開心到。等財神爺落了嘛。等下財神爺落啊。哦，就打開門來等財神爺落。等我老婆頭咖啡咖啡去了，掉了。哎呀，哎呀，買咖啡咖啡啊！買咖啡，毋夠，毋夠。啊，食嗎？紅紅紅紅啊！我問啦。啊？問啦。講欸。孫走紅來了。孫走紅來了。你出嗎？咁巴拉有孫哦，係嘛？沒有生，沒有孫的年紀沒有生有了呢。佢早你雖然个344歲咧，tapi係个老人了啦，老人家了哈。公公買旗袍了，巴東無開个講，大路个，有一啲，巴東對了無講，大路个有買啊。啊，兩隻啊，剛剛細妹，會真个啦。大路个有買話喲。來年過了，恁樣啊，tapi啊，吂過秋了吼，呀，啊，吂過秋了吼。有人家biasa過天穿啊，20日。啊，20日呀。生理都先生去吹Facebook都細人呢，細人家，本人細到做，人家講白佢喎，但佢過警察了啊，恁老早吼，過嚟警察了又徛細到啊。啊，會殺人了，啊，講人曉佢了，啊，都強強个人了，了解嘛？啊？恁多奇怪奇怪个咯。Jadi你有啥事無heran嘛？好。有無其他事呢？奇怪。開工啊，這個啊？開工啊，係咪？開工啊？他都無等裝係袂曉？單獨啊？啊？辦愛啦。啊？無講plus啊？你有講plus啊？啊？你有幾多哈？ 無油啊？ 毋係，你有講plus啊？ 你送去該邊个，該个啥个，最所開个，我們上哎呀，包講的這個，這個啥做開？ 啊，真好哈。佢biasa講plus，樣langsung做。跳下來買个，全部變會跳，毋會啊？毋會跳啊？Tapi soal saya ya, Pak. Saya, Pak, kompleks, Pak. Pak Busi. Ini juga kompleks, Pak. Biasa untuk kita, ini apa nih,打開來，放落油去，然後我就抽。 該咩，該Busi頭啊？ OK啊，這個對吧？ 等保養啊？ 啊。 該無pengaruh个啊？ 該邊个人是啥？啊，保存到那邊保呢。係嘛？佢平時幹嘛？現在很容易啊。啊，佢該邊跟人講，叫你不要平。我說就出海。有。啊？佢有在你身上。 無燒你哈？ 毋會。毋會有你無記啊？我都無記啊。記無啊？ Ya. 哈？毋會。啊，我去啦，毋會去啊。你帶面夾个嘛，你曉。有啥無辦法，講个你。搬來有了。 啊？ 有，有啊。我講說啊， 你講幹个啊？ 你講幹个啦，佢搬下去都錯啊。 哪裡个？ 哈。 阿良？ 該jalan sok sama。 哦，對對對，阿良，阿良哥，肥肥啊。 啊，肥肥啊。 美國飛滾到啊。剛剛兩個。 你，毋係，佢又錯啊，其實切還沒有很，今日了阿婆，但毋有錯，又講个朋友。又去找人，又搬回來。 Tapi佢毋會跳个哈，佢等到都毋會跳啊。該車面komplek啊，該車面komplek啊，係講佢係komplek到，大面boom，然後，哈，piston啊，佢个piston面出來了，該都mungkin有搞啊啦，佢搞係溫飽了，溫咩啊？Tapi memang外送好哩，樣形。係講佢鎖匙條來講，永可能啊。佢等無變啊？家己修了。啊，家己个修了。 你修嗎？你開？ 鎖匙條無見到啊。 哦，pantasan，你阿記咧，你問阿記啊呀？你問阿記有錯。 啊，無阿記借來，你帶我去。 哎呀，幫你阿記，得咯，你帶。 你個乖啊，姐姐，你個乖。 你大隻？我未細隻啊。我未細隻啊。Tapi你有愛嘛？ 該明明，該背後就出去帶哈。哦，雲南啊，你下開放哦，你出去帶嗎？ 你會開開呀，什麼你講，你看，你高山啊。 無哩。 毋曉了，你用開開開你暫時用曉。你阿舅鎖啊了。 這下姐姐阿舅帶過去。 你送去邊个咧，無咧，你好無聽劝啊？你無唱啊，人啊無必毋錯。 你帶嘛？ 你會帶咩嘛？你用app咩啦？啊，你講个咩？哦，去去啊，𠊎咧，𠊎送你，你問啊，彼个都錯。你會等落去看睇有無錯。 講大聲啊，兩個啊，兩個開了。講大聲，兩個，吂得講，吂得講sama啊。 啊，無袂使講个差个，啊，啥落去个嘛？啊，你再去啊，無你推分你啊嘛？推啊，有推啊，啊，無你有推个。 你講推阿寶？ 哎，因為你有，你有， 啊？ 你有。 哎，真正推無分个名曉，𠊎叫到哪還講通標人都曉。啊，都買炸雞啊。 哎呀，無。 阿寶買炸雞。 阿寶，你个人買炸雞哦。 買炸雞。 哦，買，這個 有，有兩個有。 啊，都你有按嘛，該你要做咩？你有按分鐘嘛。 明白，該就幾個都曉啦，阿雞。該幾個曉做無該？該天色黏酸來個啊？該黏酸來啊？ 𠊎有兩擺。啊？啊？ 你平價你買啊？ 啊，我分你買个。你拿个200銀啊，跟800掉啊，你分多少價？ 800个去了。 啊？ 毋使。該幾多嘛？ 有沒有，沒有手機的吧？ 係，有啊，幾個人个，係，像沒有，像𠊎該兩個差幾多啊？用幾錯啊，你用錯了，用啊，難受。 幾多餅啊？你還个弄出來呢？啊，往擺弄出來。喂。講過年了，是吧？Bagi semuanya, bagi, bagi. Ini anu kuat lo. Lanjut. Apa? Sosok itu kan itu. 這kopi, kopi。該係啊，代表啥講个這个啊，何師傅有九幫菜啊。啊，看𠊎雷公孩子有九幫菜無？朋友講。一日一日做啊。可能哦，想沒有。中等，15、17、13。08，8歲、20歲、30、2歲、44歲小豬仔，小老鼠仔，7歲、19歲、31歲、43歲。3歲、15歲，小妹啊，小勇啊，17、39歲。𠊎每日有幫呢，像這樣，這樣無事，看自家時間日來啦，有問題啊。小豬、小雞，小兔、小雞。John Albert, selamat pagi. 恭喜發財，新年快樂。佢無死垃圾也敢，奇怪，佢無死垃圾也敢。佢無死乜難猜。啊？出來難猜。Biasa你打錯過，到現在毋會出八安啊？毋會出八安啊，毋會啊，毋會的。該電波變細準準無嘛，每每準準帶嘛啦。雖然自家無用个啦，如果別个該多啦，毋會生路很分啦。也生路很來下來，辛苦，辛苦个用啊。該老師係用幾隻？佢新年來个有老師个。Sebenarnya soal gitu sih anu kieu. Ha? 你大禮拜上6年無轉去吼。啊，佢个功課先過了緊个吼，𠊎知道，佢功課先過6年了。毋止哦吼。啊？有6年了。下個月轉啊，過年啊，慢慢會轉了哈。像阿婆該個時候，台灣阿婆無轉到無轉咯。該下落啊，無煮蛋个，又煮蛋个。你可能係呢。佢該講，係無蛋，又個不能也好，哇，這個東西了。有，到位無？88啦，啊，87啦，啊，落，對過88啦。 87啦。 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 84。你無必要帶咩啊無？啊？等破病了。 你講有這個無必要帶，無帶。 有啊無啊？啊？啊？無好帶咩嘛？該鋪𠊎見个朋友啊，你無好帶咩嘛？ 你係愛做一下機了。 該毋係啦。擺送死啊咯，人無。這條送去免該，換个阿健牽轉。 佢無阿健用錯。啊，人家搞人parkir嘛，parkir去合作部parkir啊，緊急不變，緊到我等來不及，去parkir嘛，毋會啦。 哎，去parkir咯。 Parkir同佢錯錯个，你有錯啊？Apalagi你日日都聽講，你也知啊。 佢父母，佢父母叫咩啊？排班啊，叫啊。 無金。 無金咩？信用係40幾啊哈，大家信用係會咯。 係哇，信用係會。兩個巴掌大轉个咩啊？ 你咩？有兩個。該巴掌買个嘛？ 啊？ 買分該衫褲。 無名？ 樣。 哎，無名，係啊。 你知買名吼，反正人家買衫褲去買，該買衫褲買，佢問𠊎無錢，𠊎係啊，愛買，佢老公買，家家都講愛買个啊。 哦，係，無名嘛，講別說，就買擺東西啊。 啊。 哎，反正嘛，你買的路。 買。 沒去啊？你買去啊？沒買的。反正買嘛的。你買的嘛，tapi去叫，去按叫啊，兩差哦。 啊。 佢係無衫褲，佢係真个。 Supra fit个。 係話欲去學叫个兩差。Sebenarnya个硬上就會差啦。 係。佢講，𠊎係話你有錯貨，tapi你本就有時落去，你有錯量个講你相信，講你送去邊个咯，你跟哪送咯，送去你問咯，送去佢，係啊，佢講。 白白騙人个吼。哎哈。你還你買个車，啊，姐姐，你到路開完幾多了？ 10條啊。 啊，你想買个樣無必，你放上4條、5條咯，白白个車。 6條啊。 啊，6條啊。空白空白，樣錢兩百上有。 對，你兩塊。啊，其中幾下啊，三有錯貨，小个，啊，去趕啊。 哎。 啊，有去得到，去得到。這沒變啊，你哦。 個人講啊。 𠊎去到，𠊎今日會落啊。 毋順啊。但嘛，你記得啊。我來佢用行了个去咯。 啊，無，你想無得樣誒？還去過準過上準啊？ 啊，就老恁難啊，咪亂死个，就會過路都嘛，你有啊，係講無？佢係農家，講話咧，佢嘛佢，就打算講佢係佢甲你講無？ 我看佢上下還沒本錢啊，你講？ 佢甲你本錢啊。 佢上上還沒本錢啊。不，tapi你也就成功了，但太傻了了哦。 𠊎你也就成功，你有錯啊？啊，無佢有錯，也你先用錯，你看，你錯嘛？𠊎記得記。 聽過啊，吼。 哦，𠊎送人去，𠊎叫你啊，佢等下咧，因為𠊎阿姐啊，佢也就成功毋曉，佢曉。 𠊎雜食个，𠊎雜食兩个，恁還好啊佢。 無雜食兩个人曉，佢曉著，但你撿个麻煩啊，你撿个話，那佢慢慢看有試過。 該兩個月个買啊，買个佢會雜食，同佢雜食。 哎呀，佢有，啊，你有雜食曉，也用佢雜食啊。從今啊，你從該佢用屋裡用个咩？你問雜食，佢會，佢會，佢有聽了。 你有聽人啊？ 該佢會，哦，有該你會，將佢送過去啦。 毋會啊，毋會，該健身啊，佢講个。 像𠊎个差毋多啊，佢還有錯啊。 哎，嘿。 就講啊，完全愛阿姊啊。 多多咧，selamat pagi。辦酒个，辦酒做啥个你講啊？辦酒个哈，做無到家你無騙人啊。 今日來，今日來玩， 係哇？你日做个啊？無騙你。Selamat pagi啊。啊。我無去，我買菜啊，叫。樣樣。樣。你係幾樣菜啊？你空氣快走。你係幾樣菜啊？那個好去唱啊，唱啊，好去唱啊，講，也去唱，好去啊。𠊎頭一日日唱啊，上部無路了，路無出錢啊。有變明了。啊，摩托車這樣司機啦，毋做生意應該啊，當摩托車當開來了，啊，沒有了，沒有加了，今天用好了，不要燒過了。老了啊，老了啊，你也騙我了，加了。好去唱。早晨，早晨，Kitty. Selamat pagi, selamat pagi. Selamat pagi. Moga sehat selalu. 恭喜發財。啊，過年年初五了啊，本人啊，像自家翹啥，你人翹啥老啊，apa adanya啦。啊，過年東西咧，朋友家去屋下拜年啦，佢無去嫌呢个東西咧。啊，自從到年前咯，人講啊，自家會買過少年了啊，佢無嫌呢，人真好咧，18歲人添，記得，記得咧啊，係人真好咧，十幾八歲咧，啊，掛個拉薩咧，還添啊，啊，你分明啊，佢無一起嫌呢東西，啊，自家無啥也無擺咯，買也多多，啊，自家咩算自家个posisi咯，樣咯，啊，像𠊎男朋友係算个posisi咯。Seadanya yo, ho. Seadanya. Mang tau kisi ya, tampalak, 你買3箍嘛？Tampalak, 細個買3箍嘛？Tampalak，謝謝就个。啊，自家人毋使要。那，毋使要啦。看相人，看人無，看佢都，啊，毋使要人為東西啦，自家。Apa adanya，明白啊？就話來拼了嘛，苗下龍啊，無本事過年咯，又無香港阿姐分佢哦，無台灣阿姐分佢哦，應該沙沙辣辣kan。唉，𠊎tampalak人，恁時間苗下龍，你話恁時間，過年毋過年𠊎一樣。你講𠊎買過年衫褲，𠊎著一下，脫下啦，一條啊，𠊎著下，脫下，一條。啊，𠊎apa adanya，自家人seadanya，明白無啦？Seadanya咧，自家人seadanya，毋好看輕人，人生東西咧，毋使愛看輕人咧，看人毋起咧。毋好像該苗龍該落去拼一班啊，哪有鐳啊？天看人哦，哈，無鐳有用，無鐳騙出咯，底部，你沒有燒出來啊，有幾多三千塊底部，無鐳世間樣个。那，本地沙地，naga hijau, kami bagus tidak, cantik enggak? 我剛才毋知哦。哦，做得啦，啊，青龍做得啦，做得啦。下晡你嫌麼呀，林家斌？沒，下晡你嫌麼呀？還看你先該嫌兩位嘛，做得啦。Tapi，愛做之後，像樣來食水。像𠊎做个，𠊎posisi在該kampung个，啊，kampung个咧，人家另外都，kampung部，啊，就當煩樣个。人家做啊，大大个工量哦，啊，香風，香風金，係𠊎posisi啊。啊，kampung部啊，啊，該種看到個惡，個惡啦。Itu dari Kaliasem dalam Gang Natal. 靚个，靚个，恁靚啊，恁靚。Jadi你無搞龍珠那能，每天看每種老爸了，好搞龍珠个。係你聽下你都講紅包財啊。Selalunya啊，義工會先樣樣吼。打紅包財啊。無變啊，你人家都三萬萬，啊，吐了萬萬，老妹，自家乾手去。anak buah他們弄搞搞了，佢本身做啊，像該下，呀。你每天講啊，人家配鑼鼓个，配車啊，配當，langsung一鋪呢，啊，一鋪呢，講買隻車，佢都有隻鑼鼓，佢都有，啊，配人鑼鼓啊，啊，常常有隻鑼鼓都兩條八條啊，啊，一隻鑼鼓都有兩條八條配下來，啊，轉來就該樣啥借啊，𠊎無鐳啊，佢啊，該anak buah先借鐳啊，啊，借出來啊，樣，啊。Ikut naga hijau itu satu hari bisa sampai 4 juta lebih. 係啦，愛慶幸啦，這東西posisi愛講咯，愛慶幸juga。你死掉人來講，你分anak buah到咧，你都參兩組，包兩組都八儕啊，7000啊，包兩組八儕，鑼鼓、車、當，送个老伯，講紅包，八儕，或者13儕。13儕，無得換个啊。一班13儕人啊。啊，還有13儕人啊，一班啊。還15儕啊。15儕來講你，這樣講啦，會頭家會賺這個，四條人係講包出錢，食飯都哩哩該該啊。食飯啊，吂个字啊，出錢食飯都哩哩該，自家打開來看紅包了。會一日落四條人來講呢，頭家係會充我幾百千啊。頭家个posisi一日係落400千、300千、700千，啊，三條左右。講佢會大家一日咧，會講啊，你也佢會講大家一日都一日120千，啊，120啦，一日啊。啊，satu orang 400 ni sisa ni啊。啊，一隻人400 ni sisa ni。啊，頭家賺到買分，一隻人400啊。啊，你係做麼買个？頭家做無辦法，係講四條，你做佢不足啦，人五條啊，呢，毋用四條啦，兩個人啦，五條哦，五條你自家來个，你多少人，你用啦个。無法，做頭家係百零幾百千落台个，做頭家無卡咧，該係來自个啊，用皮一哦。有啲人，啊，都啊，那無人知路个路个。從時間你班往擺連破，你班不曉，哪路啊？路个愛啊，用啊，啊。毋曉。用佢路个路，來擺好對个，到來下一三人徛三日。用了，假轉一下都走咯，一下先會好轉一下。啊，你三人800來講，你是啊，你十個老大个，13人頭8啦。啊，頭八，頭八个還，啊，該15儕人啊，做佢15儕，啊，該900。啊，頭八900，兩條咯。有兩條人个。吂講該鳥啥高鼻鐳啊，水鐳啊，軟鐳啊。𠊎咪咪哩班差毋多弄到啊。好無，該樣腳長長个，軟軟細細，因為這像細狗个，還過死咯。所以𠊎會搣兩死了，𠊎會行下轉了會搣咯，好受氣哦。就係自家搣兩死，一步又搣到垃垃雜雜，第二就講人去，呀，你來你知道不要紅包，啊？啊？毋知好下先無？啊，就係講老虎打包，赤打包，當打包，又賠，啊？人講該個老伯來好風了哦。我做姊妹，妹搣你做。Tetap又也一隻人啊，又無个呀，講樣哦。啊，這佢農家个咩啊，常常打擺茶，講啊，有茶呀，人講明啊，啊，這啊，佢農家常常不包啊，恁樣，家己也改啊，叫講改少少啊，家己下，打擺來買去恁樣。農家常常拍拍biasanya，應該就把都還有呢，茶，有茶來啊。該langka你養落來，啊，自家都下輪又做做，該啲都langka，你啲該langka，該布langka啦，養落該langka，佢分夾下落去啦。啊，用个拍拍，該幫本來做該話，cuman𠊎喊啊，asa喊，Ilham yang dia asa差哦，也恁長無本事差呀。恁長啊，無本事差呀，用佢無本事差，忒長了。哎，問𠊎杜蓮啊，杜蓮你講蓮，蓮分啊，長蓮哦，蓮你使用會講差啊。你吂个個好勢，夾把落啊，打把去啊，穩穩啊，啊，穩穩啊。做个鞋，个腳了了，全部都搭个了。恁做一仆姑娘講哦。叫我，叫我，叫我。仆姑，做做。仆姑，仆姑，做做仆姑來。人家放走个了，啊，這條都無哪打，無哪捉，有講，這無人放走个了。啊，這仆姑，這仆姑啦，做做啦。仆姑咧，人也無人放走个了，啊，都無哪打。係，biasa都，該條啥事，愛哪打啊，愛哪捉，等佢來追，佢追充實啊，追硬个嘛。行來行去啊。一對biasa一對行上行下。尋東西食啊哈。沒有，應該講沒有。啊，從這頭上呢，無哪打。三四隻，三四隻啦，跟人放走一對。人放走个啦，分佢生。哦，佢話貴了啦，無買頭。啊。Kalau buku sendiri, mobil sendiri itu, ah,自家都有把帶，頭家有把圖。你講你个年紀來講，無法度。你問啊，自家个年紀，知啊，樣般講無法度。無麼法度啊，像該行咧，差無手啊，差無手樣樣傳人掉咧。啊，自家參勇參無手啊，養老幾條鐳啊，養老人幾條鐳啊，啊，沒法度，法度，無法度啊，所以𠊎毋愛。毋係呢，你咪趁下都一百了，你趁多年啊，你咪知。哇，這東西咧，做了生死恁受氣。第一受工人个氣呢，咱啥定啊？大大袂啦，大大有生責農教个，過萬八上去咧。工人大大有生責過萬八過得鬧樣呢。哦，大大有生責啦。無講無个啦，大大有生責農教个啦。大大有生責啊，每班个啦。大大有生責過得農，過得鬧過農教个啦。都pasti ada。你整毋得自家。好用，這樣是來个橋好用啊。來人錯誤啊，了解空氣有dapat無dapat啦，哎，來帶佢咯，啊。這用个恁多隻，哎，八個月Facebook裡啊。Ya, bisa ke Facebook咧。無變个啦，呀。無用用啊。欲行到無用个Facebook啊。無用，無用啊。你看該位啊，該位啊，Facebook用對位啊。啊，無用，無用啊。啊，無用，無用，無用用。啊，無用，無用啊，無用本，你也知呢。你比我比較爭个親个命啊。啊，有這隻，啊，我也Facebook啊，用佢講个知。𠊎先問佢話，佢dapat belum，佢講今日八到出，搞差不好啊。佢講，無上香啊。啊，無啊，佢三講，包𠊎你講三講。𠊎先問古先，𠊎問出，你用到啊？該問出，𠊎分，𠊎 paling 五 kali。吼，好啊，佢又好啊，毋係來用你自家个吼，自家个因為啲，就把那個心機心心上去，啊，自家个日子又好啊。Mainan,無sponsor啦。啊，無sponsor你出賣東西，無路下，啊，你怎麼你定啊？你賣出去个，你體會个無？啊。𠊎徛步體會這樣嘛，無啊。哎，dari dulu，你恁好穿呢？本來嘛，無實用个。像人怕，你講話哦。講話哦。水果子啊。那jaringan無好。那你用啥多少人可能？來。哦，17儕。𠊎這樣17儕人可能該多少？𠊎這jaringan無行个，無路啊。因為這个WiFi𠊎就不對啊啦，啊，佢炒300、3000个班啊，𠊎乜不能講啊，上來啊，啊。300、3000。300、3000个班个做，來啦，300、3000个班咧。𠊎做買米个人哦，kawan，我都問啊。 Bangsat eh. 𠊎WiFi 300、3000个班，你還沒搶啊？𠊎無買米。啊。啊，kata. Ya, Yan. Ah, masih satu lagi. Yan. Ya, bawa masuk. Kasih apa? Itu kasih cuci, bawa ya. Ya. Oh ya, cuci ya. Ini gosok gigi mah. 無，44歲咯，朋友。啊，那位又無做工，做無做差呀，做在火車呢。本身講有啲呢。𠊎做麼个心死忒了？𠊎心買個人死忒个死了，無把心，然後2026年呢，心啊，2026年，6年。Bulan 6。Kan masa berlaku kau jauh. Bulan 8 ke bulan 6? Ah, bulan 6. Kan masa berlaku jauh. Pasal wong sim tu lah. 6年bulan 6。Bulan 8啊，bulan 6啊。Ya. Ah, bulan 6。Sim A mana? Muka sim A。其實可以落尾啊，做新杯，個個新杯，新杯，做新杯就可以做大車，可以做細車，阿伯啊。𠊎無做別心也是哦，退休啊，咩講啊，硬強來做。然後，毋多像我有玩啊，我都有，過年過秋都有去。我都有去像6萬。加六，可能6萬條八字嘛，吼。你就帶出去無？帶出去來無呢？總6萬多喏。公司不用照顧嘛，先找到呀。啊，還有照顧嘛。還是不用照顧，啊，就毋怕佢。𠊎想你上個星期年初五，佢讀書讀壞啦，哦。三日頭晒四日了，就做得到年初八到七日，七日最佳，對兩日半啊，年初八。Suatu hari, dikala kita duduk di tepi pantai. Dan memandang. Masa saya jahat ni, ini cici. Ini cici. Dia cakap yang lain. Yang ayah saya muna. 𠊎心臟啊，𠊎心臟，𠊎心臟啊，胃脹啊，無？你知無笑過你咩？哪裡啊，胃脹啊？有搬啊，搬過一年咯，那個路無做。Pala gimana sih, 真會，𠊎驚佢，𠊎驚佢，驚惡佢徛到。哦，啊，真正會𠊎驚佢，𠊎驚佢咧，𠊎求助佢，𠊎 minta ampun ya。Minta ampun佢徛到啊。啊，佢會痛咧，𠊎應該 minta ampun ya。啊，sama besok ya。啊，besok minta ampun, besok ya. Jangan bunuh saya ya. Saya minta maaf ya. 啊，你兜儕錄𠊎 video，你會看，啊，buat 真正會啊，alias Rusmin ya。Minta ampun, minta maaf ya。無問題哦，你講哦，你講，你講咧。無一樣嘛，聽講，哦，聽講嘛，暗嘛，晝嘛，聽講咧，啊，真正會咧，minta ampun ya，啊，minta ampun，啊。啊。Pala kamu jalan-jalan hati-hati yo, bisa dari belakang. Nga cewek muan pak anjing nah. Mungkin kue mai. Ah. 啊，𠊎真毋會麼个。哦，等下水好玩呢。無好啦，等下好玩。 用錢啊，阿伯。講話講錢。無，𠊎驚佢了，𠊎驚佢。佢啊，佢啊，佢啊，你無點講佢，佢啊，徛勢多時，咩徛教練个，無得耍你辣个辣啊。𠊎係驚佢，kawan，你有生未驚佢啊，佢親密。也徛勢多啊，親密呢。你不徛到上門呢，好搞欸。𠊎係準你啊，𠊎係驚陳雲輝，陳雲輝，𠊎係公司上被打死就个。你都未驚佢，𠊎驚佢，saya takut dia, semuanya kuburan dia yang bunuh ah. 𠊎 takut tu, memang. Kalau dalam penjara dia jadi bos wah katanya wah. Ya, dalam LP lah. Dia yang jadi bos ah. Semuanya anak buahnya. Semuanya anak buah dia yang dalam LP punya. Jadi 陳雲輝 si kepala buku dah dalam LP katanya. Ah, 老闆 pun kena dia pukul katanya. Banyak yang kena dia pukul dah. Nggak takut sama dia. Dia tak main-main punya mah. 𠊎尊佢，aku尊哦。𠊎 minta maaf哦。哦，陳俊輝，律明ya. Nah, 律明ya, saya minta maaf. Ni memang benar-benar jago. Terlalu bawa pisau masuk rumah orang, mau bunuh saya. Jadi saya minta maaf itu ya. Ya. 過年了，啊，mai hotpot. Udah buka hotpot kok. 睡過死。還毋會燒，有時間睡目。𠊎剛剛敢講佢啊，你講佢个辰光，該你會說你啊，佢也還徛到尋人呢啊。該間落出，落個比山肚尋啊，鹽塘肚了，啊，會里浪肚煙去啊。個比山里浪鹽塘啊，文輝路啊。骨碌啊，行尾啊，啊。Kan mayung sih? Pecah nggak? Pecah nggak? Ah? Enggak, enggak, buang di belakang, di belakang. Jangan, jangan buang ke situ. Enggak boleh ada air. Masih tun dia ke sini. 佢打功夫啊，你望佢飛狗咧嘛，飛啊，佢个接哎。哎呀，飛个狗咧嘛，飛啊，反正飛。該樣，你看佢夾狗咧嘛，哇，樣樣哈。啊，該狗咧嘛，飛哦，你看佢夾狗咧嘛。你莫看佢飛，你莫看佢飛狗咧嘛，該个飛狗咧嘛，你看佢飛狗咧嘛，啊，哎，飛。啊，該个飛狗咧嘛，樣飛啊，然後樣飛啊，啊，飛啊去啊，啊。你莫看佢飛狗咧嘛，到處啊，樣飛，飛，飛。啊，樣啊，啊，樣飛啊。該个狗咧，你過去打你真係得，啊，樣飛啊，啊。這个樣飛就飛啊。啊，你莫看佢飛啊。啊，你看佢夾狗咧嘛。樣啊。啊。Masih tun dia kawan, ikan lebar. 該狗咧，飛咧，你聽。哎呀，哎呀，哎呀，哎呀。你看，你看飛狗咧，無呀？喂，也有飛呀。樣啊？樣啊？你看飛狗咧，無呀？啊，樣啊，樣啊。用你間門啊。啊？𠊎係驚佢个，𠊎最驚佢最會打。你本來最驚佢先會，對吧？但老爸會，對老爸，老爸會驚死啊，佢會打麼个嘛？啊？啊？你來了，𠊎來殺爸爸。啊，你看，爸爸兩根毛呢？你這個味道對嘞，啊，你哈啦巴啦沒在啊？對嗎？你看，飛个有無呀？你看，老爸要老爸那個，你愛慘啊，你看。你看，叫老爸無？哈，哈，沒有，我應該慘的啊。你看，叫老爸無？啊。哦。呀，叫你們嚇人，真的啊。打到怕啊。我也覺得。這個，啊，你這叫你們行啊，南巴來，你看他們來了。啊。哦，這個南巴拉，你不講啊？食飽還毋驚个。食飽無你敢去个該無？你敢會一擺，該你來𠊎頭家咋？還驚啊，ampun bang. Jangan marah lagi ya, saya minta maaf. Bang Junpei, Bang Junpei, minta maaf. Ya, alias Dusmin. Jangan marah lagi, kamu dah jago, ya, 恭喜發財. Semoga sehat selalu, ya. Jangan banyak marah, nanti cepat tua, eh. Eh? 恭喜發財 ya. Bang Junpei ya, jangan marah-marah. Saya suami istri lagi ya. Buat Bang Junpei. Ya, jangan banyak ngomel-ngomel lagi. Ya. Moga banyak rezeki. Kalau banyak ngomel, rezeki hamba semuanya pergi. Nanti memang lah, ini beda. Itu ah, lewat rezeki pun lari ah, lihat muka kau. Ih, saya sini jalan tahu siapa. Ya, 恭喜發財，新年快樂，jangan banyak marah, oh. Orang galak tak perlu banyak ngomong, wah. 𠊎驚佢講，你兜講佢啦，你兜燒死啊佢，該你會打佢，佢上本尋你啊，佢敢當去人啊，去殺，個個去殺，哪會去尋啊？無搞啊，還係 Jadi mau mau ha, saya udah minta maaf ya. Kamu jangan marah lagi ya. Oh. Bang Junpei ya. Jangan marah lagi ya, Bang Junpei. Nah, 恭喜發財. Buat Bang Junpei ya. Nah, saya minta maaf sebesar-besarnya. Semoga besok kamu sehat selalu. Ya, jangan pakai pisau-pisau hantam orang lagi. 啊？萬大哥你係無罵了咧，無一隻罵，你罵天光你無睡無囥啊，你知。一隻罵了天光，朝罵了，暗暗罵做，來臨床都罵開啊。啊，你莫罵哦。喂。早晨。 哎。 哎。恭喜發財。 早晨，大哥。 有轉啊？ 係哇，所以就咪問你咯。 哦，mampir咯，kalau有轉mampir。 毋係，想問你，該个 坤甸咩？ 坤甸个該个龍咧，係毋係14暗晡先贏啊？ 坤甸个informasi無聽到，該基本有贏龍个。 有贏龍，𠊎聽，𠊎佢9點先贏啊嘛。 哦。 佢karena 𠊎朋友有出龍啊嘛，佢9點先贏。Tapi係毋係14暗晡，係毋係14暗晡啊？ Itu kan 14 bulan malam lampion。 係咪啊？ 係啊。 Karena rencana 15，rencana係Singkawang嘛，15上。 15啊？ 係哇。 𠊎來到inbox，15啊。 15个，所以𠊎咪問咯，係毋係14？係毋係14暗？山橋陽光15。 山橋陽13，13lampion。 毋係，佢打同間15間？ Iya, iya。 佢打同間15。Jadi，𠊎意思講恁樣，𠊎先聽𠊎朋友先去贏龍先，毋係贏龍，跈龍啫。Karena𠊎朋友又出四條龍啊嘛。 Ya，問，這個這位就咁先啦。 係咯，所以𠊎咪問，係毋係14暗晡？即係2號暗晡，14暗晡贏。 有咁 贏到，係啦。咁啊，咁如果15早晨，可以去Singkawang去sewa hotel啦嘛，恁樣嘛，去兩日恁樣嘛。Kalau係佢15贏，15贏龍，𠊎敢毋曉去Singkawang个。 哦。13、14啦，坤甸啦。佢malam lampion呢，kan malam lampion kan 13、14佢咩？ 哦，係哈。哦。好啦，又恁樣，毋聽你了。 哦，還有來山橋陽咩mampir lagi。 啊，今晡𠊎自己hotel，真有寂寞咯。 係啊，剛為啦白hotel，剛開講啊，剛啊也天發一通啊就，simpang hotel咧，嘎嘎，無去 無啊，無好去啊。 哦， 頭先𠊎有看，你問你無好去咯。 Apa啦，你講無好去？ 係話無好去話，該个simpang啊呢啊。 啊？ 台北公司賣命啦。 Simpang empat个啊，simpang empat个你講啊。 𠊎知sebelahnya台北公啊嘛，無好去个，毋敢支持个啊。 毋敢支持咯，哎。 係話，頭先𠊎看到啊。 哦，你毋係講𠊎知啦，你無經歷過啦。𠊎咩个？該前頭嘛，該Facebook𠊎分你，該頭家个你隻啦。 係咯，恁樣咯。 啊，阿伯先生啊，該頭家你隻，你講知你講个呢？ 啊啊。 阿伯先生，該真正个頭家旅館啊。 哎，對，該个sebelahnya大同啊嘛kan？ 哎，有罷工。 Sebelahnya都罷工kan？ 哦哦哦，你過个面前銀行个嘛？哎，變一下。 係哇，咁還有QQ个，按QQ个就好知，QQ个就好知，恁樣咯。Tapi就跟bajai就好知哦。Namanya tu hotel apa? Bajai，係咩bajai啊？ Yang enaknya di situ, cek. 忒遠啊，bajai，拜到忒遠啊，看到毋會啊。 Kalau hotel, di mana lagi ya yang lebih enak, lebih enjoy gitu ya. 毋會出別檔个。 Yang di gunung ada, tadi aku lihat yang di gunung. 係咪忒遠啊，gunung？ Gunung itu sudah makan itu mah. Mahkota itu dekat gunung itu, Mahkota itu 忒遠，你無大概講。 毋方便嘛，跟𠊎意思跟𠊎帶𠊎爸佢兜儕去了，咁近近去一兩日咪走咯，去兩日咪走咯，恁樣咯。Sekalian，𠊎想愛尋你啊。 OK，無時間。 無啊，無，𠊎想愛尋你看到啊，看兩邊，啊，你跟頂，𠊎見到有曉曉之人，曉曉个天眼，曉曉个天。Ada kodamnya gitu. Rubah fully ya. Jadi aku mau tanya pendapat kamu gitu. 哦，你來對啊，大哥。 Gimana曉開𠊎聲啊？倒落个聲開毋到啊？佢曉講話，𠊎倒落个東西曉講話，tapi aku nggak ngerti dia tuh ngomong apa. Nah, seperti itu. 係𠊎看到，係𠊎看到kan，係𠊎看到有佛kan，有觀音啊，佢單儕倒落个東西kan，佢會出來講話啊。 佢biasa有跟你講話無啊？ 無。Tapi佢單儕會出來咿咿咿咿哦哦，咿咿哦哦gitu。Karena saya 𠊎人都愛輸个人啊，愛輸啊，愛輸个人啊，愛輸个人啊，你知道嗎？ Tunggu sebentar ya, I coba tanya ya. Dia講有師傅, kamu kan ada 師傅kan? Ada 師傅ikut kan? Saya ada kodamnya dalam. 𠊎曉醫人，曉看，曉醫人。𠊎醫恁多人家，saya sembuhkan banyak orang di Pontianak yang kena dukun. Ada頭家, kebanyakan頭家itu yang itu. 這朋友个頭家朋友个朋友恁樣咯。這曉醫佢啊，tapi 啊，倒落想，這講。 Apa, Mas? Tadi copot ah? Hah? Kok bayarnya kok bisa beda-beda, Kak? Cek dulu, biasanya kalau ada tambahan itu terlambat pembayaran. Enggak ada, enggak ada. Terakhir bayar tanggal berapa? Kemarin tanggal pemasangan tanggal berapa? Tanggal, saya pemasangan kan tanggal 1, 2. Tanggal 20 sampai tanggal 2. Tapi kalau 1, tanggal 2. Bukan, tanggal akhir Desember loh. Akhir Desember, wah, tanggal 31, wah. Januari mau bayar kan tahun baru. 還講無？還在講無？ 40。 來，再來，這WiFi呢？ Berapa? 60 lebih loh. 50-an. Oh. Tiga kan 277.500. Sampai Ini punten aja, aja. 333. Ini punten aja, ini punten aja. Berapa kali udah bayar nih? Bayar dua kali hari bulan ini, Pak. Oke, silakan, silakan. Kemarin, makanya waktu pasang, suruh mereka datang, suruh mereka datang nih, enggak datang-datang. Kita emosi lah, Bang, Kak. Gangguan katanya. Gangguan lah, dua HP buat konek dua HP nggak bisa. Gimana nggak pasang, Kak? Waktu pertama pasang, saya kita udah gangguan, disuruh telepon, mau datang, nggak datang sama sekali. Sama Bang Bayu katanya dikasih antrian dulu, tapi sampai sekarang nggak datang. Ini udah sampai mau 3 bulan. Saya bayar tanggal 19 kan, harganya segitu. Nah, coba cek tanggal 19. Yang bulan kemarin. Kemarin saya mau bayar lagi kan? Bulan 1 ya. Nah. Bulan 2. Ini bulan 2 kan mau bulan ini saya bayar. Tanggal 19 saya kemarin pergi lagi, masa masih mau 300 lebih? Itu dari mana itunya? Di sini nggak ada tulis denda apa. Nah. Kita cek 4404. Terus kelewatan, Kak, dendanya dari mana kan gitu kan? Sampai 50 lebih kan, aduh, mending kan saya beli kuota, Kak. 60, 330. Balik lagi lah dia. Itu masih saya kasih screenshot deh di Alfamart kan, masa dendanya segini. Satu hari memangnya berapa gitu kan? Padahal bayar sama bulan Januari kemarin sama, nah, tanggal 19. Ini baru masuk bulannya Februari. Biasa kan tanggal 4 sampai tanggal 20. Kan gitu, Kak. Ah, paling telatnya. Ini belum sampai. Kita tanggal 18 pergi bayar. Udah nambah ya? Ah, udah nambah dari mana dendanya kan gitu, Kak. Kalau kakak pasang pun sakit hati ya, apalagi nge-lag gitu. Nge-lag saya waktu pertama nge-lag saya sudah suruh ada SMS Bang Bayu ya. Atau suruh cabut dulu sampai berapa jam. Kita pasang lagi kan gitu. Buat dua HP, Kak, makanya. Kasih tahu lagi ke Bang Bayu, katanya nanti dikasih, dikasih mau bikin antrian dulu. Sampai bulan ini nggak datang-datang. Kita nak beli yang lagi habis makan. Duduk, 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 Kak. Bukan. Ayah. Apalagi saya suka lab punya, Kak. Saya ngomong suka saya labnya. Makanya jadi gangguan. Lab TikTok pun nge-lag lah. Dua HP saya. Cuma dua. 50 MPS lah. Mau di-set. Makanya nggak datang-datang semua. Tunggu mereka internet, Kak. Ini, Kak. Tunggu mereka datang, minta passwordnya, nggak kasih. Siapa tuh? Biasa kan bisa ganti pola password kan? Nggak kasih, langsung pasang habis. Itu kan suruh saya bayar di apa, di Alfamart langsung aktif katanya kan. Sampai tanggal 5 aku baru bisa bayar. Cek datanya, cek datanya nggak ada. Nah, tanggal 6 pembayarannya meningkat. Tanggal 6. Awal bulan yang baru pasang kan ketemu tahun lalu. Sampai sekarang nggak datang-datang. Gimana lah, Kak? Ketemu yang lagi promosi katanya. Ini orang kerja, abang suruh datang lah, mungkin apa yang ini. Sebenarnya ini bisa di-reset tuh kemarin tuh. Orangnya datang tuh. Kalau saya di sini. Saya yang risetnya, kalau tapi Bang Bayu nggak kasih tahu. Saya ada SMS tuh situ, Kak. Dari bulan Januari kemarin. Sakit hati lah, Kak. Kita bayar gitu, apa, mendingan saya beli kuota, kan? Satu bulan berapa, kan? Buat HP, Kak. Main TikTok, putus jaringan. Masuk ke WC, tak ada jaringan. WC saya kan dekat itu, Kak. Masuk kamar kedua, tiada jaringan. Itu harus hard reset ya. Memang harus kita, sebenarnya modemnya kita colok dulu, nah, itu baru normal dia. Sebenarnya itu karena teknisi yang harus kayak gitu mengerjakannya. Cuma tak dikunjungi-kunjungi dia. Itu makanya aku malas, Kak. Jadi aku coba lah gimana mau bayar kan. Mendingan semalam aku beli kuota. Nggak sakit hati lah. Mau jalan bawa ke mana ini nggak bisa. Kalau wifi tetap di rumah punya kan. Bikin sakit hati makin lu datang nggak datang kan gitu. Tunggu antriannya, tunggu sampai sekarang. Ah, ini masuk bulan 3. Laporannya bulan berapa? Waktu pasang kan? Tanggal 10 saya lapor. Lapor itu udah mulai kurang itu, Bang? Nggak bagus, nggak. Jaringan kurang bagus, nggak bagus. Memang nggak bagus. Kalau bagus saya nggak komplain, Kak. Kalau bagus saya nggak komplain. Lampunya kadang-kadang nih, ada merah tuh. Kedap-kedip, kedap-kedip semuanya, terus henti semuanya, lampunya hidup semua. Padahal dua HP kan? Iya. Sebenarnya itu harus di-reset memang. Kemarin datang ke sini. Kalau kayak gini kan udah nggak dibayar, nggak bisa di-reset kan. Diregis ulang nggak bisa. Ini suruh bayar sama mau sampai 330 lebih, mana saya mau? Lagi saya cek nih kenapa? Hah? Lagi saya cek. 300 lebih kan? Ya kan? Belum, lagi dicek. Minta cek dari sistem. Saya kemarin sekali bayar ke Alfamart, belum sampai saatnya 300 lebih, gimana ini? Halo? Hah? Bang, Bang. Hah? Bang, boleh minta tolong nggak, Bang? Hah? Cekkan ID. ID pelanggan. Yang ini, ini, ini. Yang ini. Boleh lihat kan nggak dia tanggal berapa bayarnya terakhir di billing itu. Di Stella punya CC bukan, cuma di Stella itu nggak bisa cek, nggak muncul dari kemarin dah, apa ya? Kalau misalnya bisa cek seorang, tapi minta tolong abang. Tak bisa punya kita dari kemarin. Oh, nggak bisa, bisa, bisa. Oh, wajib. Oh, nggak bisa sama siapa pun. Laki-laki mana sampai beli kuota. Kemarin ngecek punya. Kita baru pasang. Udah 2 Desember. Awal itu udah lama apa? Semua, nggak bisa kamu. Waktu saya pasang bulan Desember kan. Pas bayar kapan tuh yang jadi coba-coba? Coba ya. Bayarnya tanggal Januari, Januari. Bulan 12 saya bayar kan? Tanggal 6. 2006. Ada. Waktu saya pasang, bayar. Aktif. Ini bayar satu lagi jumlahnya. Bulan ini, kemarin tanggal 18, saya bayar lagi. Mintanya 300 lebih itu dari mana punya? Kan waktu tanggal 4 sampai paling lambat tanggal 4 sampai tanggal 20. Tanggal 18 saya pergi bayar. Udah dimatikan, dari mana punya? Masih 2 hari. Dimatikan kena denda. Masangnya tanggal berapa? Waktu saya nggak salah tanggal 31 tanggal apa, lupa. Desember, Desember. Iya. Suruh mereka datang yang tukang pasang nih. Ngelek, ngelek, nggak datang-datang. Tunggu antrian sampai sekarang. Gimana lah Bang bayar? Iya. Gimana, Kak? Kamu jadi sales malu, Kak? Betul nggak? Hah? Betul nggak? Kita jadi sales malu. Kita gimana mau tawarin orang, Kak? Posisi gitu. Kita harap apa? Kita pasang baik-baik. Nanti kita lah mau cari promo atau gimana. Sangkut lagi, sakit hati lah. Beli kuota, keluar duit lagi. Kemarin sih memang di bulan-bulan Desember, Januari tuh bandwidth kita memang penuh, Ko. Tapi sekarang udah tambah jadi 20 GB. Karena Koko udah ndak bayar, berarti kan Koko ndak merasakan nih udah tambahan bandwidth nih. Nah, sama saya lagi cekkan juga nih sama pelanggan ini kan, ke ASM-nya nih, untuk tagihan kenapa bisa lebih kan, jadi 300 lebih. Itu yang kita cek, pembayarannya sudah yang telat atau memang dari kitanya ndak tahu sistem pusat kayak gimana hitungannya. Nah, ini masih kita cek kan, belum nemu. Tunggu. Pokoknya kan gitu. Saya lihat gitu kan. Iya. Itulah makanya. Dari Alfamart. Dari Alfamart tuntutan. Terus nggak denda, nggak ada denda. Nggak ada denda. 330. Itulah makanya aku bingung. Itu masih buktinya masih ada loh, saya ke Bayu udah. Itu dari, baik dari mana, dendanya dari mana? Halo, Kak. Cekkan kapan ada kan? Ada nggak tuh kocek? Nggak ada, nggak kasih apa-apa, waktu pasang langsung bilang tulis gini, ini passwordnya ada. Pergi kan? Ini apa, email pun nggak ada. Di Chrome nggak, biasa kan email dia Chrome kan, ganti password dan gimana, nggak kasih langsung pergi. Enggak, ini apa lagi? Saya ada visit. Chrome-nya gini, email dan gimana kasih kan, langsung pergi. Ini nanti kamu bayar ke Alfamart, kasih kodenya kan, si Bayu kirim. Kita pergi bayar lah. Tanggal 1, pas Tanggal 2, tanggal 3 nggak bisa. Kan kata Bang Bayu begitu pasang sorenya udah boleh pergi bayar kan? Nggak ada data. Sampai tanggal 4 lah. Dapat data di Alfamart tanggal 6. Tanggal 6 aku bayar. Ini kan tanggal 6 bayar. Ada apa nih, Cen? Kalau misalnya dari Bukan data yang katakan Bang Bayu kan habis pasang. Kalau di email bisa bayar kan dikasih saya nomor. Itu kan ada ID-nya. Kalau bisa bayar. Bisa. Kalau di email. Enggak ada. Sekalipun sekali apapun tak ada langsung pergi. Gimana lah, Kak? Nggak diajarin. Banyak, banyak, banyak yang ngomong gitu lah, Kak. Bukan saya sendiri ya, Kak, ya. Banyak yang pasang kecewa. Banyak, Kak. Suruh orangnya datang susah sekali. Iya, ada. Bukan saya sendiri, Kak. Banyak yang ngomong. Pastilah banyak komplain di situ kantor lah. Oh. Kakak sendiri tahu lah. Kalau kita jadi sales malu, Kak. Makanya aku udah sakit hati. Dua kali saya keluar duit beli kuota. 100. 100 lagi. Dua kali saya beli kuota sampai 200. Kan saya emosi juga ya. Buat apa kita pasang wifi tapi nggak bisa jalan, nge-lag gitu. Mendingan aku beli kuota bisa bawa ke mana-mana. Mau live di tempat pasar ke, mau lihat Kak Gome ke kan. Ah, betul nggak? Betul. Ah. Ini dua HP ini. Ah, masih nggak jalan. Ujung-ujung minta hotspot lah, pakai hotspot. Oh. Dah kita cabut tadi tuh. Hah? Udah dicabut. Aku kasih cabut dah. Waktu tanggal Bisa copot sendiri ya. Bisa hilang wifi-nya di HP. Ya, memang kadang memang suka putus. Lagi gitu kan. Dua HP langsung nggak nyala kadang gitu. Makanya aku, aduh, sakit hati loh. Suruh orangnya tukang survei datang, nggak datang. Waktu pasang lah, nge-lag lalu. Aku cek jaringannya sampai di mana kan. Kalau dulu saya pakai IndiHome sampai ujung kan. Ujung pagar ini masih dapat. Jadi, pemasangannya tanggal berapa, Kak? Gara-gara orang survei nggak mau datang lah. Oh, pemasangan tanggal 5. Terus? Berarti dia tersuspend dulu baru bayar ya? Oh. Tanggal 5 ke tanggal 11 kan? Oh, tapi pembayarannya tanggal 15. Tapi pembayaran 2 bulan berturut-turut masih 277 kan, bulan yang pertama kan, di Desember kan dia bayar berarti 277. Terus di Januari dia bayar lagi. Ada bonnya nih masih 277. Bulan selanjutnya kan tagihannya kan di Februari tagihannya jadi 33 lebih gitu. Iya. Karena suspend kan. Nah, sama ini, sama kemarin tuh ngeluh mau ganti password segala macam, tak ada dikasih teknis juga kemarin. Terus sama kadang suka lepas bah, wifi suka lepas. Itu ya sih. Oh, berarti dari Januari udah telat dah ya. Ya, gimana Januari telat? Oke, oke, aman, aman. Dah, nanti saya yang jelaskan. Oke, dah. Nah, itu bonnya kan ada, gimana Januarinya telat, Kak? Ah, jadi pemasangan Koko nih tanggal 5 Desember. Iya. Kan? Jadi Koko kan pembayaran pertamanya kan setelah terpasang, di tanggal 6 pembayarannya. Nah, terus di bulan Januari, Koko pembayarannya di tanggal 19. Nah. Yang seharusnya kan tanggal jatuh temponya, tunggu lo, kita jelaskan dulu ya, nanti baru Koko itu. Siap. Jadi pembayarannya wajib di tanggal 5 Januari, untuk di bulan Januarinya. Waktu orangnya pasang, Kak, potong sedikit. Iya. Tanggal 4, paling telat tanggal 4 sampai tanggal 20. Mau salah siapa? Ah, berarti salah teknisinya, karena Itu makanya, mau salah siapa? Jatuh tempo kita bukan seperti IndiHome. Nah, jadi estimasi pemakaian kita dari pemasangan itu 6 hari. Jadi tanggal 5 ditambah 6 hari, Iya, saya turutin kata mereka lah. Nah. Mau salah siapa? Kan mau salah siapa? Masa yang saya kena denda? Iya. Denda dia lah. Dia suruh gini, coba bilang, oh, ini tanggal 1 sampai tanggal 10 kan? Padahal sebenarnya tanggal 12 Koko udah nggak bisa gunakan, sampai tanggal 19 itu wifi-nya memang nggak bisa dipakai. Karena ndak dibayar. Makanya Koko ngeluhkan wifi ndak bisa dipakai. Nah, salahnya di situ. Koko mengikuti arahan teknisi pembayaran maksimal tanggal 20. Sedangkan saya penjelasan di awal estimasi hanya 6 hari. Nah, kayak gitu. Jadi sebenarnya maksimal pembayaran di tanggal 11. 2 bulan, Cece, 1 bulan di bulan Januari, Cece bayarnya di tanggal 12. Dan tanggal 19. Yang seharusnya harus dibayar maksimal di tanggal 11. Ya, kenapa di apa itu nggak ditulis dendain itu maksudnya? Nah, iya. Jadi pembayaran kita menyeluruh, Ce. Jadi misalkan kita udah telat nih, misalnya di Januari kita telat. Jadi dendanya tuh tambahannya di bulan nanti Februari. Jadi bukan di bulan yang sama. Jadi Januari kita tetap bayar normal. Ini ya. Nah, di Februari, Cece baru ada tambahan yang tadi 55.000. Kak. Oke, Januari denda. Kemarin kan Berarti kan ini Januari minggu depan ya. Terus kok Februari, Januari Pak. Januari ada, ini memang masuk Februari. Ya, denda Februari juga nih, lihat hari. Telatnya yang Januari, Kak. Desember aman. Februari balik lah. Itu kan, 你學會啊，你學會啊。 你學會吧，itu baru pasang. Dua, dua. Yang Desember sih aman, Kak. Jadi tuh dia yang telatnya tuh di Januari, di tanggal 19 pembayarannya. Sebenarnya maksimalnya di tanggal 11. Tadi kita cek tuh pemasangannya tanggal 5. Jatuh tempo itu 6 hari. Jadi tanggal 11. Nah, kenapa nggak bisa dipakai? Karena sampai aku beli dua kali kuota, aku emosi lah. Rugi lah aku lah. Yang salah kan teknisi. Yang salahnya itu sebenarnya teknisinya. Teknisinya nggak ada ranah, dia hanya pasang. Dia hanya kasih cara ganti password. Cara pasangkan password nggak kasih. Ganti password nggak kasih. Cece kan datang ke kantor. Iya, bilang tanggal 4. Ketemu saya. Iya. Saya jelaskan. Sampai tanggal 20 paling lambatnya. Ya, saya tulis kata mereka. Ya, ya. Ini masalah siapa? Jadi saya sarankan jangan lewat dari tanggal 11. Karena kan Nah, di situ saya bilang tanggal 4 sampai 20. Nah, yang ini bilang tanggal 4 sampai. Kalau dari kata ini memang di kantor tanggal 4 sampai tanggal 10. Nah, tapi teknisinya ya, mandai-mandai yang masang. Saya dengan Cece datang ke kantor, memang kan detail. Saya nggak mau istilahnya, ya, nggak. Sampai saya beli dua kali kuota 200, Kak. Tambah yang berapa GB, berapa puluh, berapa puluh, kan gitu, saya emosi lah, Kak. Jadi, apa yang bayar? Ya. Mending kan bawa pulang aja, lain sakit hati ya. Tetap bayar di tambahan 55.000. 33. Jadi nanti di bulan selanjutnya pun itu masih dua kali Cece bayar tambahan 55.000. Ya, Februari ya, banyak Februari ya. Suruh bawa pulang aja. Karena ya. Bapaknya suruh bawa pulang. Februari. Nggak bisa, itu nanti ada petugasnya yang ambil. Ya, Februarinya toh, Maret. Jadi memang bukan kesalahan kita, karena nggak bisa dipakai juga karena tersuspend. Nah, jadi kita tidak pakai karena denda. Kita garis bawahi. Jadi, karena dia nggak boleh telat tadi kan. Kalau udah telat dari lepas tanggal 11, otomatis kan di Februari juga jadi nambah teritunya, dendanya. Suruh datang, tidak datang. Gimana kita bayar, Kak? Hah? Kalau dia tidak datang, saya denda dia, dia gimana kan? Itu disuruh sini, nggak mau. Saya awal pasang itu udah ngelek, ngelek sampai 4 hari, 5 hari, nggak datang. Si Bayu ya. Nggak kunjungi. Bayu, ya dicabut dulu, biarin berapa lama lah nanti. Buat apa saya pasang wifi beli kuota lagi? Kita colok lagi, masih gitu. Makin parah, copot terus di HP wifi-nya. Kasih tahu lagi si Bayu, katanya, "Ce, nanti kita tolong daftarkan kayak antrian lah gitu ya." Sampai sekarang nggak datang. Antrian, daftar sampai kakak pergi ke kantor kan? Jadi, gimana nih wifi-nya? Mau saya SMS lagi udah mahal, nggak enak gitu. Ya lah, jangan ngerti ya. Karena tambahannya itu dari tersuspend tadi. Iya, iya. Suruh dia ambil aja. Nanti petugasnya yang ambil, jadi kita nggak berani bawanya juga. Nanti lah kita. Nanti ada petugasnya yang ambil sendiri di sini. Yang penting penjelasan kita udah jelas kan, nggak bisa dipakai. Apalagi dua kali bayar nanti 50, 50 kan. Iya, karena telat. Acaknya gitu. Karena telat. Telat acaknya itu pasti. Itu udah di awal udah kita jelaskan kalau telat kan, saya kan. Nah, udah ngerti nih. Nah, itu aja. Makasih ya. Ayo, ayo, ayo. Makasih ya, itu sih. Saya kasih tahu. Oke, aman, Cek. Oh. Makasih ya. Sama-sama, ya. Maaf ya, Cek. Nggak apa, nggak apa. Sampai sakit hati bini puasa. Kalau nggak dijelas pemberitahuan di HP kan susah. Jadi kalau jelas, jelas. Disuruh kata lain ke kantor, dia nggak ada kendaraan, nggak bisa. WiFi wah, cakap masalah kan kita ni sisa lah. Kondisi nggak kasih saya tahu gimana lah. Yang ganti pas nggak kasih tahu, langsung pasang, suruh bayar gini-gini. Ya, sampai sekian telatnya begini. Aku turutin katanya, wah. Sekali pergi tanggal 18 nggak bisa bayar. Mau bayarnya 300 lebih, gimana kita mau bayar? Ini denda bantol ini ya, denda mayang sih. Ini 窮人啊。330, 300, 330, 300 嘅，按幾多打呢？你窮啊？你要打啦，𠊎無辦法，你知啦。你知道買，買你咪paket。講你，iya，iya，oke，oke，ya，ya，iya，你曉個500、700呢。你做事。 你等等咧，你報是200，200。 𠊎頭擺paket一條个啊，做到1 juta啊，beli paket aja lah, M3 啊，Indosat啊，1 tahun 1 juta ya, 1 juta ya. Kita hitung-hitung aja, pakai kuota memang kuat, tapi mendingan saya beli kuota punya 1 juta 1 tahun. 因為我1 tahun XL啊，IM3啊，𠊎一年啊，𠊎會用就用一年啊，無用一年啊，有啊，有浪費掉啦。一年200零千、300零千，你自家lagi， kali setengah tahun berapa? Ya, anggaplah kita baiknya 200 lah, jangan lebihnya, kita nggak lah. 5 bulan sudah 1 juta. 一年來budget兩條線來啊。還吂算一人个啊，anggap佢200千，還係加成就个。這變300零，2萬萬啊，anggap佢200个零个，該7萬零个，毋會算啊。還係用，該用人啊，愛兩條零，一個兩條零啊，無買kuota paket 1 tahun呢。你每日同𠊎來講，每幾擺每講啊，𠊎叫講你咯，啊，不要來再講吵吵。哎，喊你，來問你，sampai到今晡日啦，tunggu antrian啊。Ya, sampai saatnya baru pasang begini ya. Berapa ngai pasang doyong masuk, tuat lui tuat masuk yung yung na. Suruh datang survei, mau ah. Servisnya, mau ah. Admin kasih ganti password, tidak ada. Cek pembayarannya nggak ada. Apapun tidak ada. Gimana? Mendingan 𠊎 beli kuota. 毋係小氣，𠊎 makanya 𠊎 ada 个每日有个嘛，我們進去了WiFi上噻。你咩安WiFi有小氣啊？到哪小氣个，弄搞啊，相吵啊。碰啊就啊掉，會掉人都， 𠊎你每天个心情就好啊。你還愛survei masalah tagihan? Waktu gangguan你都無來survei啊。Waktu gangguan satu orang pun tak datang survei. Masalah darat atau gimana kalian datang sini tagihan? 毋係，人強講話，𠊎還過強啊，啊，包贏个啊。Kalau你愛分pelanggan強強，servis好好，sampai di mana𠊎 bayar kamu啊。Itu gangguan sampai 5 hari, otomatis wifi bisa lepas ah, gimana mau bayar? Hah? Wifi bisa lepas sendiri ya? Papa Timo, dia masuk Papa cucu ah. 𠊎 arah aja kah? Sampai belanjanya sampai 50 lebih, 50 lebih ni sama chong ini memang sih. Ndak pakai, dalam satu hari 50 lebih ya. Waktu pasang ndak kasih tahu. Ini kalau satu hari nggak bayar, telat bayar 50 lebih dendanya. Nggak kasih tahu, cuman pasang-pasang aja, udah bayar sekian. Nanti wifi-nya aktif langsung pergi. Password ganti nggak kasih. Oh, ganti passnya nggak kasih. Hah? 啊，媽，tampalak會氣人呢，你每天啊，你呢，你還買啥人个去出來啊？啊？你還買啥个tampalak去出來，你十隻人來个去出來啊？你做擺，哦，係哦，你麼个哦？後尾無，啊，拿出來哦。該survei啊，到該tukang servis啊，來，無。有幾哪kawan？Nah, beli kuota lagi ya, lihat mau salah siapa. Paling lambatnya tanggal 4 sampai tanggal 20. Itu siapa yang nyesal? Belum saatnya juga kena dendanya, kan? Belum sampai saatnya kok dimatikan. Belum sampai tanggal 20, tanggal 15 udah gini kan. Gimana? Tinggal ni nè, ya, tungai, ini nah, makanya ngalap tung kuota, mai 8000 pui lo. 66 GB. 啊？66 GB，你8000 pui lo. Om nang ai tai hai lo, si mai, lebih gampang ni, lebih sak kok bundaran ke hang. 啊，恁樣啊？啊？行人出大路恁樣啦，講咧，該行人出大路咧，啊，這間無通啊？啊，行人出來，像該樣嘿，你有行人出大路，哦，撲邊下無通啊，你咯，行到你通敢通，哪敢來个WiFi啦？啊，行到你通啊，敢通啊，該無用啊？啊，bebas lagi pakai. Ah, beli kuota mau bisa bawa ke mana-mana. Kamu nah, mau laptop Gome ke, Managa ke, mau live di pasar-pasar ke, masih bisa. Ndak sakit hati. Ya, ah? Yang live ya, hang ibu lah. Ai hi ba long mai dong sian ne wa kawan. Tai en chu da. Ya, mau, si ka. Mek nga song si ma. Ai, mo na, ni live ke la tuan ni na, ni wa. Ha? Ya, mai he WiFi ni chang tai chut la ngai. Habis ya, putus. 無手機咧，𠊎看到咧，用呢咧，講到爛電機機會脫啊，無朋友。Mau salah siapa? Kan salahnya kayak kata ini sih, ya. Antrian sampai sekarang. Tunggu antriannya yang tukang survei ya. 準備啊嘛，準備啊嘛。Lebih baik ya, ini pusing, saya cuma tempat untuk gue hang. 啊？無怪佢打啊，這樣真啊，哎，南巴啦，很準啊。啊？啊？哎，就要咱們。Mate. Lokok luak bungkus. Lokok luak bungkus. Yes. Otang啊，多做otang啊。多做otang啊，你看，你看，白龍，你看otang啊，啊，多好一個啦。像該otang啊，用otang啊。啊，姐姐，按走，預備。後尾啊，阿卡莎，你聽出來？無啊，你無買去，毋好開。反正嘛，你反正嘛，你學當中就會恁樣。哎呀，咁樣，恁好食个無飯啊。啊，你啊，你啊，最尾間个啊。兩班飛機，好嗎？啊？啊，你買個麵嗎？你買個麵啊，个？飛機啊，你買。哦，有屋下，有屋下。哦。哦。哎呀，叫問你咯。哎。呀，有五百幾哦。好，好，好。Kopi sana个，對，這都，對，對，對。哦，翻來。OK，這樣。Barang應該35个，500年，你了解嗎？啊，你用兩百啦。啊，無食，你都阿姨啊，伊樣食，還食自家。啊？無人講啊，用無都聽著了。哎。Mami es krim sama na. Mami es krim, 你買到啊，去找不到。啊？你看有嗎？往下這跟到。啊？有嗎？好，氣泡。恁講吧，你講世界半啊，朋友，行水啦。啊，不莫講到，快快來啦，慢慢手个比較啦。這師傅在位頭啦，這比較啦，師傅在位頭啦。啊。 Papa kasih beli dia petasan yang enggak ini. Itu yang anu, pecah, bum. Beli yang 4.000 yang. Boleh beli 4.000 kan mulu ya, apa mulu ya, apa tuh? Ke mana? Buang sampah. Buang sampah di situ aja, ngapain dibuang di sana jauh-jauh? Ayo main petasan. Aja yuk. 寶寶的，來來，這樣啊。再來，再來，belum hidup。 Jeng jeng bakso. Ji boy. Eh, phun boy, phun boy. 哎呀，崩崩，tutup tutup崩崩。Eh, tutup telinga, mama. Bom. Ah, 該看呀，該看呀，lihat situ ya. 飽飽。掉了，你打地炮。 Deket banget, Boy. Deket banget. Boy. Jajan, awas deh. Tutup telinga, Le. Main di sini, main di sini. Ah. Tutup telinga. Katanya nggak boleh jauh-jauh. 好咗打地炮。係咪買個大表？ Awas ya, lempar ya. Lempar ke Ajen aja. Eh, loloknya. Bodoh ah. Jangan gitu, bodoh. Bapak itu bodohnya. Langsung patah kaki ya. Ya, patah kaki dia. Kita nggak mau. Mau dia. Nanti kebakaran nyamik. Eh. Ih. Nyala. Langsung di situ nyalakan. Nggak usah ngambil. Langsung nyalakan pakai itu. Mana ada nyala? Udah basah itu, nggak basah. Coba aku lihat. Oh, yang pakai kiri kan, gimana ya? Mana ada nyala? Nggak ada. Tahu, tahu, tahu. Ada yang bisa main petasan. Saya tapi yang kecil. Yang 啊？啊？老婆啊？